Musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi ya rabbal alamin. Al-afatul isyruna su'alul awami an sifatillahi ta'ala wa an kalamihi wa anil hurufi wa annaha qadimatun au muhdatsatun. Wa min haqqihim al-istighalu bil amali bima fil Qur'ani illa anna dzalika saqilun 'alan nufusi wal fudulu khafifun 'alal qalb. Bermula bahaya yang ke-20 itu bertanya orang awam daripada sifat-sifat Allah Ta'ala dan daripada kalamnya Allah dan daripada huruf, wa annaha, dan bahwa sungguhnya huruf itu qadim atau muhdasah atau baru. Bermula bahaya yang ke-20 itu bertanya orang awam daripada sifat-sifat Allah Ta'ala dan daripada kalamnya Allah dan daripada huruf, dan bahwa sungguhnya huruf itu qadim atau muhdasah, baru. Bahaya yang ke-20 yaitu pertanyaan ureuëng awam tentang sifat-sifat Allah, tentang kalam Allah, dan tentang huruf, huruf nyang na dalam Al-Quran, peue keuh huruf nyan qadim atau huruf nyan hadis. Nyan pertanyaan nyan bagi ureuëng nyang awam adalah bahaya. Tapi yang 20 ni bahaya kepada orang awam tu. Kan? Bahaya lidah yang 20 ni ke orang awam tu. Bahaya ke ureuëng awam tu. Termasuk awam geudeng. Jadi makna awam nyang maksud inoe kon ureuëng hana beuet. Walaisal muradu bil awam as-sukiyah wal ajlaf min ahli sawad faqat. Bal fi ma'nal awamil adibu wan nahwiyu wal muhaddisu wal mufassiru wal faqihu wal mutakallimu. Bal kullu alim siwal mutajarridina li ilmi sibahati fi biharil ma'rifati al-qasirina a'maruhum alaihi as-sarifina wujuhum anid dunya wasyahawati al-mu'ridina anil mali wal jahi wal khalqi wa sairil ladzatil mukhlisina lillahi ta'ala fil ulumi wal a'mal al-qaimina bi jami'i hududis syariati wa adabiha fil qiyami bi ta'ati wa tarkil munkaratil mufrighina qulubuhum bil jumlah min ghairillahi lillahi al-mustahqirina lid dunya bal lil akhirati fi jambi Allahi ta'ala. Fahaula'i hum ahlul ghausi fi bahril ma'rifah. Wa hum ma'a dzalika kullihi ala khatarin azimin yahliku minal asyarati tis'atun. Illa ayyas'uda wahidun minhum bid-durril maknuni wa sirril makhzuni. Ya. Nyan maksud ureuëng awam. Kan? Bukanlah dimaksud dengan awam itu orang-orang pasar. Wal ajlafi min ahli sawadi faqat. Ajlaf peue makna? Akan tetapi pada makna awam, al-adib, orang yang memberi adab, wan nahwiyu, orang-orang alim ilmu nahu, wal muhaddis, ulama hadis, wal mufassir, ulama tafsir, wal faqih, ulama fikih, wal mutakallim, ureuëng yang berbicara tentang ilmu kalam. Bahkan tiap-tiap alim selain orang-orang yang tajarrud bagi ilmu renang di dalam laut makrifah. Al-qasiri, bukan, al-qasirina a'marahum alaihi. Yang pendeklah mereka itu, akan umur-umur mereka itu di atasnya ilmu renang di dalam laut makrifah. As-sarifina wujuhahum, yang berpaling oleh mereka itu, yang memalingkan oleh mereka itu akan muka mereka itu jauh daripada dunia dan syahwat, lagi yang berpaling daripada harta dan kemegahan dan makhluk, dan ketinggalan lazat-lazat, yang mengikhlaskan bagi Allah Ta'ala di dalam berilmu dan beramal, yang mengurus dengan sekalian batas-batasan syarak dan adab-adabnya syarak di dalam mengurus dengan taat dan meninggalkan segala mungkarat, lagi yang mengosongkan akan hati mereka itu dengan keseluruhan daripada selain Allah bagi Allah, lagi yang menghina, menganggap hina bagi dunia, bahkan bagi akhirat, pada pihak cinta Allah Ta'ala. Maka bermula mereka itu ahlul ghus, ahlul ghus itu orang-orang ahli mendalami di dalam laut makrifah. Wa hum ma'a dzalika ala khatarin adzimin, dan bermula mereka itu beserta demikian ahli mendalami dalam laut makrifah, itu sabit di atas bahaya yang besar. Yahliku minal asyarati tis'atun, yang binasa daripada 10 orang oleh sembilan, hingga bahwa bahagialah satu daripada mereka itu dengan permata yang disimpankan dan dengan rahasia yang digudangkan. Nyang keu nyan ureuëng awam, nyang kon ureuëng awam. Jadi ureuëng awam nyang maksud inoe kon ureuëng gampông. Ya. Ya, putra si ureuëng awam. Tieb-tieb ureuëng nyang além nyang kon geutajarrud droe geuh, nyang kon geukhususkan droe geuh untuk ilmu merenang, berenang di dalam laut makrifah, nyan awam mandum. Termasuk al-adib, nah, orang yang mapuakeun, mempunyai dengan ilmu adab, ureuëng ahli nahu, muhaddis, ulama hadis, mufassir. Ateueh nama geuhnyan kon ureuëng nyang tajarrud untuk mendalami laut makrifah, nyan awam mandum. Orang-orang yang mengasingkan diri, yang mapuakeun mengkhususkan diri untuk mendalami laut makrifah, yang selamat 10 persen. Nyan ureuëng-ureuëng nyang tajarrud bunoe nyang ka ahli, ya, nyang kheun ahli mendalami dalam laut makrifah, nyan ureuëng-ureuëng nyang ka ahli mendalami dalam laut makrifah juga berada di ateueh bahaya yang sangat besar. 10% seulamat, 90% dalam bahaya. Yahliku minal asyarati tis'atun. Yang binasa daripada 10 oleh sembilan orang. 10% seulamat. 90% binasa. Nyan teuh ureuëng nyan, ureuëng nyang ka gasingkan diri untuk mengerti, mendalami, berenang dalam laut makrifah, dalam makrifah nyang lagée laut. Ureuëng nyang paneuk umu geuh deungon hal nyan, ilmu sibahah fi biharil ma'rifah. Ureuëng nyang ka geupaleng muka geuh daripada dunia dan segala keinginan-keinginan. Hana meulihat lé keupada dunia dan keinginan-keinginan. Ureuëng nyang ka memalingkan diri daripada harta, daripada keumeugahan, daripada keududukan, daripada makhluk, dan ka geupeupaleng droe daripada bermacam-macam keulazatan. Ureuëng nyang ka ikhlas di dalam berilmu dan beramal. Ya. Ya, ureuëng nyang geuuroh deungon seukalian keuteuntuan-keuteuntuan syariat dan adab-adabnya syariat di dalam melakukan taat. Lheueh nyan geutinggalkan seuluruh mungkar. Lheueh nyan geukosongkan até geuhnyan daripada seulaén Allah untuk Allah. Lheueh nyan geuanggab hina dunia, bahkan bagi akhirat pada pihak cinta geuhnyan terhadap Allah Taala. Meubanding, banding nikmat akhirat deungon cinta Allah, ya, nyan geuutamakan cinta Allah, akhirat peue kheun, akhirat nyan juga geuanggab rendah tabanding deungon cinta Allah. Nyan ureuëng-ureuëng nyan mandum adalah ahlul ghausi fi bahril ma'rifah. Ureuëng-ureuëng nyang ka ahli di dalam mendalami laut makrifah. Nyan ureuëng nyan mandum beserta geuhnyan ka ahli, tetapi berada di dalam bahaya yang sangat besar. Yahliku minal asyarati tis'atun, yang binasa daripada 10 oleh sembilan. 10 droe ureuëng dalami atra nyan, ya. Dan sikureueng droe binasa, 10 droe nyang seulamat, 1 banding 10 atau 10%. Ila ayyas'ida wahidun minhum, hingga bahwa bahagialah satu orang daripada mereka itu 10, bid durril maknun, dengan permata yang tersimpan, wasirril makhzun, dan dengan rahasia yang digudangkan. Nyang keu nyan awak. Nyan ureuëng nyang reutak nyan, ya. Ya, nyan ureuëng tanyoe peue kheun nyang mutajarridin, nyang qasirin, sarifin, mu'ridin, mukhlisin, qaimin, mufrighin, mustahkirin. Nyan ureuëng nyang na lapan macam nyoe, nyan ureuëng ka ahli untuk mendalami. Ya? Ureuëng nyang na sifeuet sikureueng macam tanyoe, nyan ahli untuk mendalami. Namun demikian, 10% yang selamat, 90% tidak selamat. Selain daripada ureuëng-ureuëng nyang mempunyai sifeuet nyang lapan macam tanyoe, nyan awam mandum. Walau geuhnyan faqih, ulama fikah. Walau geuhnyan mufassir, ulama tafsir. Ya, walau geuhnyan muhaddisin, ulama hadis. Apalagi reutak keudeh. Apalagi, ya, ureuëng nyang hana geumeungerti kitab. Ureuëng keudeh, ureuëng biasa, masyarakat biasa. Nyan maksud awam. Na meupat makna jeulaih bunoe? Hah? Hana. Jalafa, ciklan jalafa. Teubayan min. Peue bayan min? Min ahli sawad. Ahli sawad kan ahli itam nyan mayoritas. Ha? Orang-orang kasar. Walaisal muradu bil awam as-suqiyata wal ajlafa min ahli sawadi faqat. Dan bukanlah maksud dengan orang awam itu orang-orang pasar dan orang-orang kasar daripada mayoritas saja, daripada ahli sawad, mayoritas. Teuma nyan. Kiban? Nyan lagèe peue kheun, lagèe nyang ka na mantong. Menyangkut dengan sifat Allah. Ya, menyangkut dengan kalam Allah. Lagèe nyang ka na geupeurunoe keu geutanyoe lam kitab mantong, nyan kok nan mantong. Lagèe sifeut-sifeut Allah meuteuk nyang na dalam Al-Quran, nyang na lam hadis, nyan lagèe geuterangkan meuteuk nyang keu meunan ju mantong. Lagèe geupeugah inan. Lagèe nyata-nyata nyan nyang meunan ju mantong. Bèk tanyong seulaén daripada nyan. Ya, nyang halôh-halôh, ya. Nyan teuma jih geupeugah makna nyang peue awam nyan keudeh bak ujong tu. Ya? Nah, untuk peugah jih lé nyan, bèk bayang tu ureueng awam nyan orang kampung biasa. Ha, orang-orang kedai. Nah, geutanyoe nyoe leubeh lom awam. Jadi, nyang teuh ureueng awam, nyang kon ureueng-ureueng nyang ahli untuk mendalami di dalam makrifah. Dan nyang teuh ureueng-ureueng nyang ahli mendalami makrifah. Ya. Jaweueb jih, nyan keuh ureueng-ureueng nyang geupeuhabéh umu geubunoe untuk makrifah. Ureueng-ureueng nyang hana lé meulihat keupada dunia dan syahwat. Ureueng-ureueng nyang ka beurpaléng, nyoe tamah sifeut. Ya, lagi ureueng-ureueng nyang beurpaléng daripada harta, keududukan dan makhluk. Hana lé dalam até gobnyan nyan keu harta, hana lé kaitan deungon makhluk, hana lé kaitan deungon keududukan, ka teuleupah gobnyan deungon adat-adat biasa. Beurpaléng gobnyan daripada beurmacam-macam lazat. Lagi ureueng nyan meusifeut deungon ureueng-ureueng nyang ikhlas, ya, di dalam berilmu dan beramal. Ubena batasan-batasan syariat nyan geuuroh mandum. Adab-adab syariat dalam melakukan taat geupeubuet mandum. Ubena mungkar geutinggalkan mandum. Até gobnyan seumata-mata keupada Allah, kosong até daripada seulaén Allah. Ha, lheueh nyan ureueng-ureueng nyang meumandang hina dunia. Bahkan akhirat pun geupandang reundah bila tabandingkan deungon cinta teuhadap Allah. Syurga ngon cinta keupada Allah nyan reundah syurga. Nya, leubeh tinggi cinta keupada Allah Taala bak ureueng nyan. Nyan keuh ureueng-ureueng nyan ureueng nyang ahli untuk mendalami. Nyan ureueng-ureueng nyang ka ahli, ya, untuk mendalami atra nyan, keselamatan di dalam mendalami nyan tidak semua. Tapi persentase jih adalah 1:10. 10 orang yang ahli untuk mendalami, yang selamat satu, yang tidak selamat sembilan. Nyan nyang sidroe nyan. Nyan nyang beutôi-beutôi sampai kepada durrul maknun wa sirrul makhzun. Ka gampông, eh? Nyan makna. Nyan awam nyang maksud inoe. Awam nyang maksud lam bab nyoe nyan. Wa min haqqihim al-istighalu bil amal, dan sebahagian daripada hak mereka itu ureuëng awam, itu berbimbang dengan beramal dengan barang nyang na dalam Al-Quran. Ya, hak geutanyoe ureuëng nyang awam adalah peuabéh watée, peusibok droe dengan mengamalkan apa yang ada dalam Al-Quran. Ya, lagée nyang na dalam Al-Quran nyang keunyan teuamal. Ya. Illa anna dzalika tsaqilun 'alan nufus, kecuali bahwa sungguh demikian, ya, berbimbang dengan beramal barang dalam Al-Quran itu berat di ateueh jiwa. Peubuet lagée nyang na dalam Al-Quran, nyan brat bak nafsu teuh. Ya. Wal fudulu khafifun 'alal qalbi, dan bermula berbicara fudul itu ringan di atas hati. Meunyoe amalkan atra nyang na lam Al-Quran nyan brat di ateueh nafsu. Nyang phui putra, atra nyang fudul, atra-atra nyang hana peureulée, nyan phui that bak até teuh. Ya. Maka, até geutanyoe, jih nafsu geutanyoe nyan itarek keupada atra nyang fudul nyan. Ya, tanyong-tanyong teuk teuntang sifat Allah, pat Allah. Ya, yôh gohlom na Allah nyang kiban. Ya, tanyong-tanyong atra nyan, ya. Ya. Nyan bahaya, ya. Kiban? Kon. Ya, nyang hak ureuëng awam yaitu berbimbang dengan mengamalkan kandungan Al-Quran. Nyan nyang hak. Tetapi, ya, atra nyan brat di ateueh nafsu. Nyang phui putra, nyang phui adalah haba fudul. Haba-haba nyang hana peureulée, haba-haba nyang na manfaat nyan, teumasok tanyong atra nyang hana peureulée tanyong teuntang sifeuet-sifeuet Allah, teuntang kalam Allah. Ban tapeugah meusé salah satu daripada sifeuet Allah Taala adalah kalam. Meubayang keu kalam geutanyoe. Ngon peue meukalam Allah. Ha, na lidah Allah. Tapeugah Allah nyan hana beuntuk lagée beuntuk tanyoe, mam, nyan hana lidah, kiban cit geupeugah haba nyan, tra-tra lagée nyan, nyan hana peureulée. Nyan bah. Wal ami yafrahu bil khaudi fil ilmi, dan bermula orang yang awam itu senang ia dengan mendalami dalam ilmu. Tabiat ureuëng awam ya, ia galak that ya mendalami ilmu. Ya. Galak that. Walaupun hana ilmu nyang bicara tentang ilmu nyang galak ke. Pakon, "Idzi syaitanu yukhayyilu ilaihi annaka minal ulama wa ahlil fadli." Karena bermula syaitan itu mengkhayalkan ianya syaitan kepadanya orang awam akan bahwa sungguh engkau itu sebagian daripada ulama dan ahli kelebihan. Ya, pakon gobnyan galak bicara tentang ileumèe? Karena itiek lam até gobnyan lé syaitan, droen memang salah sidroe ulama. Droen memang ureueng nyang leubeh, beda ngon awak-awak nyoe laén. Nyan itiek lé syaitan. Gara-gara nyan meuseunang geuh untuk berbicara ilmu. Ya, meupeurah teuk broh tu. Ya? Ya. Ya, ureueng nyang laén, kalon pakaian geutanyoe, ka ipike ju nyoe geutanyoe peurah. Ya, keunong jai jubah, keunong surban lom kan. Kupiah na gadoh-gadoh, ridak na. Ha, nyoe kon geuh nyan ureueng malém, pane na gak peugah raya. Ureueng awam ka keu iman laju jih. Ha. Kiban? Ami, mufrad. Hai kali teubaca bunoe likot. Nyang keuchik teubaca jipung kon makna awam ata bunoe. Nyang awam lam bab nyoe, nyan peue makna jih ata bunoe. Kon ureueng kidée. Ya, kon ureueng kidée tok maksud. Teumasok geutanyoe-geutanyoe nyang ka jeuet baca nyan peue kheun kitab awam deh. Hai mufassir bunoe kira nyan, teumakna. Nyang kon awam tu, engkeu orang-orang nyang ka geusifeuet lapan bunoe. Ya kan? Dumpu. Nyan tabiat ureueng awam lé galak nyan berbicara tentang ileumèe. Ya, barang kapeue ileumèe galak keuh. Pakon sabab isah lé syaitan gobnyan ulama. Ha, malém droen, kreueh droen. Ya. Siapa? Ha. Nyang keu ulama tafsir. Nah? Ya, ulama tafsir. Ulama fikih. Hai meusti ada ulama fikih, até isah lam até gobnyan ulama. Kan atra buet syaitan cit. Tanyoe nyoe meuteujih orang yang mengerti ilmu, tapi tateupeue droe orang yang berilmu nyang kon-kon. Tanyoe meuteujih nyoe ureueng nyang leubeh, tapi tateupeue droe ureueng nyang teuleubeh nyang kon-kon. Nyan ka tatakhyil lé syaitan. Mudub awam jih galak meunan, peue lam awam nyoe. Nggak? Ha, mudub awam jih galak meunan, peue lam awam nyoe. Ha, beh-beh lom galak. Wala yazalu yuhabbibu ilaihi dzalika, dan senantiasa ianya syaitan itu yang mencintakan ianya syaitan kepadanya orang yang awam akan demikian. Nah, sabe-sabe nyang syaitan nyan. Sabe-sabe syaitan ipeugalak ureueng awam kepada demikian mendalami di dalam ilmu. Hatta yatakallama fil ilmi bima huwa kufrun, sehingga baru ipiôh berbicara ianya orang awam di dalam ilmu dengan barang bermula dia barang itu kufur. Wa huwa la yadri, dan bermula dianya orang awam itu tidak mengerti ia. Padahal dianya orang awam itu tidak mengerti ia. Jadi, sabe-sabe nyang idorong-idorong lé syaitan nyang untuk peugah haba halôh. Ya, mungkin ganggok-ganggok nyang ureueng deungoe, nyang mungkin lom icari lah haba-haba laén lah. Pajan baru ipiôh lé syaitan? Apabila ureueng nyang awam bunoe berbicara dengan ilmu, dengan sesuatu yang membuat dia kufur. Ka jeuet kafé nyan ka ipiôh ya. Ya. Sedangkan di ureueng awam nyan hana geuteupeue nyang ka jeuet kafé. Geuanggab droe geupeue, nyan ka trok bak hakikat, ka makrifah nyang seubeunarnya. Padahai nyang keu leubeh buet gobnyan kam sireuek. Ya, nyang keunan didorong lé syaitan. Peue-peue peugalak berbicara tentang ilmu. Nyang mangat trok keunan. Wa kullu kabiratin yartakibuhal ami fahiya aslamu lahu min ay yatakallama fil ilmi. Dan bermula tiap-tiap dosa besar yang dilakukan akannya dosa besar oleh orang awam, maka bermula dianya dosa besar itu lebih selamat baginya orang awam min ay yatakallama, daripada bahwa berbicara ianya orang awam pada ilmu. La siyaman fima yata'allaqu billah wa sifatih. Lebih-lebih lagi pada barang yang berkaitan ianya barang dengan Allah dan sifatnya Allah. Nyang keu ilmu ureueng keupeue beuna? Ya. Dan bermula tiap-tiap dosa besar yang dilakukan akannya dosa besar oleh orang awam, itu maka bermula dianya dosa besar itu lebih selamat baginya orang awam daripada bahwa berbicara ia pada ilmu. Dosa rayeuk nyang geupeubuet lé ureueng awam, nyan leubeh seulamat geuhnyan ketimbang daripada berbicara tentang ilmu. Leubeh-leubeh lom ilmu yang berkaitan dengan Allah dan sifatnya Allah. Kiban leubeh seulamat. Hai dosa rayeuk, ka keu dosa rayeuk, geuhnyan ka mantong mukmin. Geuhnyan peubuet dosa rayeuk, tapi geuhnyan mantong mukmin, mantong muslim geuhnyan. Watée geupeugah haba teuntang iéleumé, leubeh-leubeh nyang beukaitan deungon sifeuet Allah. Meusirek keudeh lam kubur. Hana geuteupeue droe geuh ka kufur. Desya rayeuk, gobnyan mantong mukmin. Bak dalam i'tikad Ahli Sunnah wal Jamaah, orang yang melakukan dosa besar hana jeuet kafé. Dosa geutanyoe gobnyan raya. Gobnyan mukmin. Man meunyoe ureuëng maté lam keuadaan mukmin, kan han geukal lam neuraka. Watée geubeubicara teuntang ilmu, meusirek rhot dalam kufur, maté dalam keuadaan kufur, keukal lam neuraka. Nyan meunan. Ka kah? Wa innama sya'nul awami al-istighalu bil ibadati. Dan hanya saja bermula kedudukan atau tugas orang awam itu berbimbang dengan segala ibadat. Wal imanu bima warada bihil Qur'anu, dan beriman dengan barang yang datang dengan barang oleh Al-Qur'an. Wa taslimu lima jaa bihir rusulu, dan menerima bagi barang yang telah datang dengan barang oleh segala rasul. Min ghairi bahsin, daripada tidak ada pembahasan, daripada tidak ada membahas. Jadi tugaih ureuëng awam, lakukan ibadat, peusibuk droe ngon ibadat. Beriman dengan yang na dalam Al-Quran, menerima dengan segala apa yang dibawa oleh Rasul, min ghairi bahsin, tanpa membahas. Lagée nyang na lam Al-Quran nyang meunan. Ya, lagée nyang ka neupeugah lé Nabi, nyang ka neupeugah lé para rasul, nyan lagée nyan ju teurimong. Nyan tugaih, ya, ureuëng awam. Nyoe laén pihak geupeugah, "Fahadza afdalu ahwalihim wa a'zamu a'malihim." Berbimbang dengan ibadat, beriman dengan putra yang dalam Al-Quran, menerima dengan apa yang dibawa oleh segala rasul, nyan tanpa membahas, kan, nyan adalah keadaan yang paling afdal terhadap ureuëng awam dan termasuk amal yang paling besar. Wa su'aluhum min ghairi ma yata'allaqu bil ibadat su'u adabin minhum yastahiquna bihil maqta minallahi azza wa jalla wa yata'arraduna li khataril kufri. Dan bermula bertanya mereka itu orang awam daripada selain barang yang berkaitan ia barang dengan ibadat, itu brôk adab daripada mereka itu ureuëng nyang awam. Ureuëng nyang awam bunoe teumanyong nyang kon berkaitan dengan ibadat, nyan brôk adab. Nyan ban. Yastahiquna bihil maqta, yang berhak oleh mereka itu dengannya bertanya akan celaan daripada Allah Azza wa Jalla. Ngon geuteumanyong atra nyang hana berkaitan ngon ibadat, nyan berhak nyan untuk mendapat celaan daripada Allah Taala. Wa yata'arraduna, dan berhadapanlah mereka itu bagi bahaya kufur. Teumanyong nyang kon berkaitan ngon ibadat, menyangkut dengan sifat Allah dan perbuatan-perbuatan Allah, ya. Nyan ka meuhadapkan droe geuh untuk bahaya. Putra bahaya nyang keu kufur. Berhadapan geuh nyan bagi bahaya kufur. Wa huwa kasu'ali satid dawabi an asraril muluk. Dan bermula dianya teumanyong ureuëng awam yang bukan berkaitan dengan ibadat, itu sama seperti bertanya pengembala kambing, pengembala dabbah, an asraril muluk, daripada rahasia raja-raja. Nyan ban bandingan jih. Ureuëng geubeue kaméng geujak tanyong teuntang rahsia raja-raja. Ya. Wa huwa mujabun lil uqubah, dan bermula dianya bertanya itu diwajibkan bagi siksaan. Ya, hana peureulée nyan, geutanyoe bagian geubeue kaméng, geutanyoe peutanyong, hana peureulée jak tanyong teuntang rahsia-rahsia raja. Ya. Meunan kheueh perbandingan jih, hana peureulée bagi geutanyoe ureuëng awam jak tanyong teuntang sesuatu yang berkaitan dengan Allah yang haloh-haloh nyang han ék tapahami. Ya. Wa kullu man sa'ala an ilmin ghamidin wa lam yablugh fahmuhu tilkal darajati, tilkat darajata, fahuwa mazmumun. Dan bermula tiap-tiap siman yang bertanya ia daripada ilmu yang dalam ianya ilmu, padahal tidak sampailah pemahamannya siman akan demikian derajat. Maka bermula dianya man itu yang dicelakan. Ureuëng nyang tanyong iéleumé nyang lhok, Sedangkan pemahaman geuhnyan han trok bak tingkat nyan. Nyan ureuëng nyang teumanyong nyan tercela. Nyan bah. Fa innahu bil idafati ilaihi amiyun. Maka sesungguhnya siman dengan dibandingkan kepadanya ilmu yang dalam itu orang yang awam. Walaupun yang laén geuhnyan ahli, ya, tapi berbanding kepada putra nyang geuhnyan tanyong nyan, nyan geuhnyan ureuëng awam keuh. Ya, bék jak teumanyong. Kerusakan leubeh le daripada kebaikan. Walidzalika qala sallallahu alaihi wasallam, dan karena demikian bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyoe nyang ka tuléh lé Imam Ghazali nyang ka likot nyoe, na dali, nyoe dali jih. Ya, zaruni ma taraktukum. Fa innama halaka man kana qablakum bi kasrati su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Tinggalkan olehmu akan aku, akan barang yang aku tinggalkan akan kamu. Maka hanya saja binasalah siman yang ada ianya man sebelum kamu, itu dengan banyak tanya mereka itu. Dan dengan sebab berbeda mereka itu di ateueh nabi-nabi mereka itu. Ma nahaitukum anhu fajtanibuh. Bermula barang yang aku larang akan kamu daripadanya barang itu, maka jauhi olehmu akannya barang. Wa ma amartukum bihi, dan bermula barang yang aku perintah akan kamu dengannya barang, fa'tu minhu, maka datangi, datang olehmu, lakukan olehmu daripadanya barang, mastata'tum, akan barang yang sangguplah kamu. Ya. Neupeugah lé Nabi, ya, putra nyang lôn keubah keu gata, nyan tatinggalkan lôn daripada bertanya-tanya. Ya. Tinggalkan olehmu akan daku. Ma taraktukum, tinggalkan olehmu akan daku daripada bertanya barang yang telah aku tinggalkan akan kamu. Nyan meunan surah. Atra nyang ka lheueh lôn keubah bak gata, ya, keu gata-gata nyoe mandum, bék lé tatanyong-tanyong. Atra nyang ka lahé-lahé nyan, nyang lagée nyan peubuet ju. Ya. Bék tatanyong padub goe. Ha, kan? Ha, meusti pulan, peubuet pulan. Nyan peubuet ju. Hana payah tanyong teh, padub goe ya Rasulullah tapeubuet nyan. Ha. Teujaweueb, lhée, padahai hana tatanyong jeuet tiga. Ya. Jadi atra nyang ka lahé-lahé nyan, nyang ka neukeubah lé Nabi nyan, bék le that tatanyong gitu. Peubuet ju lagée nyang kana nyan. Nyoe ka jeuet peubuet. Bék tatanyong. Sampai pajan? Ya? Ya, sampai pajan jeuet nyan? Laén meuhana tanyong ka tapeubuet ju. Sampai that. Ya, gara-gara tatanyong. Meulhèe uroe mantong. Ya, kan? Ya, meulhèe uroe mantong. Ya. Padahai meuhana tatanyong, hana jaweueb lhèe uroe mantong. Nyan teuta contoh bak geutanyoe. Keulamahan tan peubuet ju atra ka jeuet bunoe. Pakon meunan, karena neupeugah lé Nabi, binasa umat-umat nyang awai nyan gara-gara le that seumayang. Ya, binasa umat nyang awai nyan gara-gara le that seumayang. Lé nyan gara-gara le mukhalafah awaknyan, ikhtilaf awaknyan, menentang awaknyan terhadap para nabi-nabi. Ya. Ka. Meusé teukeudi tatanyong lé geutanyoe. Tadebat meusé. Peue tadebat? As-su'alu ma'murun bih binassin. Bertanya itu diperintahkan dengan nas Al-Quran. Fas'alu ahla dzikri. Lam ayat geupeurintah. Pakon inoe ka geutham? Peue inoe? Lam ayat neupeurintah, sedangkan lam hadis Nabi neutham. Fa kaifa yakunu syai' ma'muran wa manhiyan? Bagaimana mungkin adalah sesuatu itu diperintahkan lagi ditegahkan? Soal bertanya dalam Al-Quran diperintahkan, dalam hadis dilarangkan. Bagaimana mungkin satu hal itu berkumpul antara perintah dan larangan? Nyang geutham pih nyan, nyang geuyue pih nyan. Meunyoe nyan tatanyong, ya, qultu, innama huwa ma'murun fima ya'zinul mu'allimu fi su'ali anhu. Ya. Fi su'ali anhu, wa huwa alladhi ya'nihi fi dinihi au dunyahu. Wal manhi anhu huwa su'alul ladhi yaksiru bihin niza'u wal khusumatu wa fima la ya'ni minal fudul. Ya, aku jawab, hanya saja bermula dianya soal itu diperintahkan pada barang-barang yang memberi izin oleh muallim pada bertanya daripadanya barang. Ya. Teumanyong nyan geupeurintahkan pat bak sesuatu nyang geuizin oleh muallim untuk bertanya tentang sesuatunya. Peue teuma atra nyan, wa huwa alladhi ya'nihi fi dinihi au dunyahu. Dan bermula dianya sesuatunya, dianya barang itu alladhi, yang penting ianya alladhi akannya seseorang pada agamanya atau pada dunianya. Atra nyang geubri idhin lé muallim untuk tanyong peue? Atra nyang peunteng keu geutanyoe dalam urusan agama dan urusan donya. Nyang geuyue tanyong. Wal manhi anhu, dan bermula yang dilarangkan daripadanya bertanya, dianya itu bertanya, alladhi, yang banyak dengannya pertanyaan oleh perbantahan dan oleh permusuhan, dan pada barang-barang yang tidak pentingnya barang daripada fudul. Nyang geutham teumanyong peue? Yang menyebabkan terjadi niza, perbantahan, permusuhan. Bah atra-atra nyang fudul, nyang hana penting. Hana penting keu agama, hana penting keu donya. Nyan hana payah tanyong, nyan geutham bèk teumanyong. Nah. Ka peugah? Ka kan? Ya. Ka. Ma nahaitukum anhu fajtanibuh, bermula barang yang aku larang akan kamu daripada barang itu, maka jauhi olehmu akan barang. Atra nyang lôn tham nyan peujeuôh. Ya. Bék na peubuet. Peue nyang ka lôn larang, nyan tinggalkan. Wa ma amartukum bihi, dan bermula barang yang aku perintahkan kamu dengan barang, itu maka lakukan olehmu daripada barang, akan barang yang sangguplah kamu. Atra nyang lôn perintah, nyan peubuet wéh. Atra nyang lôn larang, tinggalkan. Seluruhnya. Ya. Karena até meuseu tatinggai 90 persen, 10 persen tapeubuet nyan hana kheun tinggai ti. Ya? Ya. Hai ka tatinggai nyang hana habéh tapeubuet, 10 persen lagée tapeubuet. Ya, 90 ka tinggai, keu ka kheun tinggai, hana kheun tinggai, nyan na peubuet. Maka fajtanibuh. Ya, tinggalkan. Atra nyang lôn perintah, peubuet. Bebe. Sabab perintah nyan dari hana peuna. Dari hana tapeuna buet nyan. Até asai ka na buet, ya, nyan ka kheun geutanyoe tapeubuet makmur beh. Nyan nan beda jih. Sabe-sabe, ya. Ya, daiman, ya, sabe-sabe tinggalkan. Hai seulama mantong nyang geularang. Wajéb tinggai pat atra bada nyang hareuem, wajéb peujiôh bak atra nyang hareuem, sunat peujiôh bak atra nyang meukrôh. Karena hana geukheun tinggai geutanyoe meunyo hana habéh teutinggai. Hana geukheun tinggai, meunyo kon habéh teutinggai ubena juzu. Meunyo mantong na tapeubuet, nyan geukheun geutanyoe ureuëng maksiet. Geularang nyoe bék cok meusaboh. Hana tacok saboh, cok bacut mantong, meuseu bak turah boh plam meunoe. Tasie sikrek mantong tapajoh. Nyang geukheun geutanyoe asen. Hai saboh tumpok boh plam sikrek tasie tapajoh, hanjeuet. Nyan tacok mandum, tacok bunoe nyang meusaboh pang ka hana geuteupeue cit. Walaupun sikrek nyang tacok nyan geukheun geutanyoe asen, ureuëng nyang maksiet. Geukheun geutanyoe mukhalif, ureuëng nyang menyalahi deungon, ya, keuteuntuan. Oleh nyan, meunyoe atra nyang lôn peurintah, nyan peubuet ubé. Wajéb bak atra nyang wajéb, sunat bak atra nyang sunat. Neupeurintah Nabi. Nyan kiban huköm jih. Hai meunyoe atra nyang wajéb, ka wajéb peubuet. Meunyoe atra nyang sunat, ka sunat peubuet. Bak wajéb. Kon makna jih meunoe, hai tapeubuet leuhô peurakaat, tapeubuet dua, kon nyan. Nggih? Ya, kon meunan surah tu. Nah, enteuk jan-jan ék seumayang, jan-jan hai ék, keu bebe ék mantong. Kon. Nah, pakon meunyoe bak peubuet peurintah, mastata'tu. Ya, kadar kesanggupan kamu. Lianna fi'lahu wa ikhrajuhu minal adam ilal wujud. Karena peubuetnya, atra peurintah bunoe, dianya itu mengeluarkannya daripada tidak ada kepada ada. Dari hana tapeuna. Wa dzalika yatawaqqafu ala syara'it wa asbab. Dan bermula demikian, itu tergantung di atas syarat-syarat dan sebab. Teucontoh, kal qudrati alal fi'li, seperti sanggup di atas berbuat dan seumpamanya kesanggupan. Ya. Wa ba'duhu yastata'u, wa ba'duhu la. Na sebahagian perintah nyang sanggup geutanyoe, sebahagian perintah hana sanggup. Fala jarama saqtit taklifi bima la yastata'u. Maka tidak boleh tidak gugur taklif dengan barang yang tidak sanggup ia. Id la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, karena tidak memberatkan oleh Allah akan satu jiwa kecuali kesanggupannya jiwa. Ya, nah. Perintah jak u haji, nyan tergantung syarat dan sebab. Meunyoe hana sanggup, hana taklif. Meunyoe ka sanggup, ka geutaklif. Umrah, gaya nanti, nyan sanggup, geutaklif, hana sanggup, hana geutaklif. Ma ureueng keu galak geujak umrah, geujak beuet. Kanyong-kanyong, nah. Galak geujak umrah, geujak beuet. Padahai mandua wajéb. Saboh wajéb galak, saboh wajéb hana galak. Nyan sanggup. Nan dijak u haji. Jak u haji wajéb. Mita ileumèe fardhu ain wajéb pih. Tapi ureueng galak jak u haji. Nyan mita ileumèe fardhu ain. Alèh pakai meunan. Ya. Ayo, bukan meunan, pokok jih. Engke geujak meukeulheueh. Ka lheueh tajak, ka lheueh teuh. Meuti jak bu, jak meukeulheueh. Ya? Nyan tanda na unsur pulaén. Ka. Nyoe keu menjawab ni, sama keurok. Kiban? Bahaya nyoe, tanya. Keu menjawab tu. Menjawab. Meunyoe ureueng teumanyong, meunyoe peurtanyaan nyan bahaya, bahaya jawab. Meunyoe bertanya dilarang, jawab pun dilarang. Karena meunyoe teumanyong geutham, ureueng jaweueb jeuet, nyan ka hana timbang na. Hanjeuet tanyong-tanyong gata nyan. Oh, leupah hanjeuet tanyong-tanyong, nyoe kujaweueb cit. Ya, beutôi kan? Ya, nyan ka hana seimbang. Ya, meunyoe tanyong hanjeuet, nyan jaweueb hanjeuet cit. Meuseu meunan. Pakon geutham bertanya? Karena jawaban. Pertama, karena pemahaman geuhnyan. Yang kedua, karena jawaban. Nyan teugeujaweueb ndre, geuhnyan han trok muphom. Tamong kan gara-gara jawaban geuh. Ya. Jadi, hanjeuet tanyong, hanjeuet jaweueb. Hanjeuet. Ya. Gata tanyong bak ureueng nyang ahli nyang seulamat bunoe. Hanjeuet jaweueb. Nyang keujeuet, lagèe nyang ka biasa tapeugah, salah satu pintoe syaitan nyang paleng rayeuk, nyan peugah tauhid-tauhid nyang halôh keu ureueng awam. Padan ureueng awam untuk mengerti nyang halôh-halôh pada ilmu tauhid. Dan rata kitab tuléh nyan lé Imam Ghazali. Wa qala Anasun, dan berkatalah Anas, "Sa'alan nasu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman, fa aktsaru alaihi wa aghdabuhu." Bertanya oleh manusia akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari, maka memperbanyak oleh mereka itu di atasnya Rasulullah dan membuat marah oleh mereka itu akannya Rasulullah. Fasa'idal mimbara, maka naiknya Rasulullah ke mimbar. Bak saboh uroe, jai that, ya, ureueng teumanyong bak Nabi. Dan watèe, ya, peue kheun jai-jai that tanyong, ya, geutanyong nyan lé ureueng, sehingga Nabi nampak marah. Maka lé nyan Nabi naik mimbar. Wa qala, dan bersabda ya Nabi, "Saluni wala, apa ke? Saluni wala tas'aluni an syai'in illa anba'tukum bihi." Bertanya olehmu akan daku. Nyang kheun Nabi di ateueh mimbar. "Wala tas'alu, dan jangan kamu tanyakan akan aku daripada sesuatu, kecuali aku beritahu akan kamu dengannya sesuatu." Ya. Teumanyong, ya, bak lôn kheun Nabi. Dan bék neutanyong, ya, bak lôn nyan tentang sesuatu, kecuali ulôn bi thée bak droeneuh deungon sesuatu nyan. Faqama ilaihi rajulun, maka berdirilah kepadanya Nabi oleh seorang laki-laki. Faqala, "Ya Rasulullah, man abi?" Maka berkata yang laki-laki, "Ya Rasulullah, man abi?" Bermula siapa itu ayahku? Qala, "Abuka Huzaifatu." Berkata yang Nabi, "Bermula abu engkau itu Huzaifah." Nah, ada ureuëng tanya. Ya. "Ya Rasulullah, soe ayah lôn?" Jawab Nabi, "Ayah gata Huzaifah." Faqama ilaihi syabani akhawani, maka berdiri kepada Nabi oleh dua orang pemuda yang bersaudaralah keduanya. Faqala, maka berkatalah keduanya, "Ya Rasulullah, man abuna, bermula siapa itu bapak kami?" Ya, liang geudong dua-dua ureuëng agam, adik kakak, adik abang. Geutanyong lé ureuëng nyan, "Ya Rasulullah, soe bapak kamoe?" Faqala, "Abukuma alladzi tud'ayani ilaihi." Bermula bapak kamu berdua itu alladzi yang dipanggilkan akan kamu berdua kepadanya. Ya. Bapak gata adalah nyang keuh ureuëng-ureuëng nyang, ya, geubangsakan gata keunan, nyang keuh nyan bapak teuh. Ya. Summa qama ilaihi rajulun akhar. Kemudian berdiri kepada Nabi oleh laki-laki yang lain. Faqala, "Ya Rasulullah, a fil jannah ana am finnar?" Wahai Rasulullah, apakah dalam syurga aku atau dalam neraka? Ya Rasulullah, lôn dalam syurga apa dalam neraka? Faqala, maka bersabda ya Nabi, "La, tidak. Bal finnar, tetapi dalam neraka." Ha. Kon lam syurga. Gata kon lam syurga. Idéh lam neraka. Kan ka hadis ya. Meuteun hana geutanyong. Ya, nyan ho teuneuk jak lom lé teupeue teuh. Ya. Ditanyong ka ureuëng lam neraka. Putra gimana peugah lom? Ya? Ya. Falamma ra'an nasu ghadba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam amsaku. Maka manakala melihat oleh manusia akan marah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niscaya menahan oleh mereka itu. Teukalon lé jamaah, lé para sahabat Rasulullah nyang ka beungéh, ya, ka keuh geuimsak, hana lé geuteumanyong. Faqama ilaihi Umaru radhiyallahu an, maka berdiri kepada Rasulullah oleh Umar radhiyallahu an. Faqala, maka berkata ya Umar, "Radina billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan." Kami rida dengan Allah akan Tuhan, dengan Islam akan agama, nisbah bu. Kamoe rida dengan Allah nisbah Tuhan, dan dengan Islam nisbah agama, dan dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam nisbah Nabi. Ya, ka kamoe rida, ya, Allah sebagai Tuhan kamoe, Islam sebagai agama kamoe, Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi kamoe. Faqala, maka bersabda ya Nabi, "Ijlis ya Umar, rahimakallah." Duduk olehmu wahai Umar, semoga merahmati akan engkau oleh Allah. Ya, duek Umar. Ya, rahimakallah. "Innaka ma alimtu lam waffaqun." Sesungguhnya engkau wahai Umar, selama aku ketahui sungguh yang diberi taufikkan. Ya. Droeneuh hai Umar, ya, selama lôn teupeue, ya, droen selalu muwafaq. Droen ureuëng nyang mendapat taufik daripada Allah Subhanahu wa Taala. Sebelum ini, terjadi beungéh gara-gara teuma nyang beutôi geuh. Nyoe watée Nya. Mampu ureueng kan peue kheun? Le that seumayang bak Nabi. Ya, tapi Nabi ka beungèh. Maka Nabi watèe nyan naik mimbar. Trôk mimbar neupeugah. Ya. Ci tanyong. Ya, teumayang bak lôn. Ya, fala tas'aluni, bèk gata tanyong akan lôn, ya, daripada sesuatu sehingga ulôn beritahu akan kamu dengan sesuatu. Ya. Tanyong treuk. Nyang teumayang nyan rajulun nyan Abdullah. Lé Abdullah bin Pu. Nah. Nyang tanyong bunoe, soe nan abu lôn? Soe abu lôn? Nyang tanyong nyan adalah Abdullah bin Hudzaifah. Jadi Umar hana tanyong-tanyong, nggak? Ya. Kah kamoe rida Allah sebagai Tuhan kamoe, Islam sebagai agama kamoe, Muhammad sebagai nabi kamoe? Ya. Nyan mantong. Tinggai neukheun lé Nabi, "Ijlis ya Umar." Ya, duduk lé mu, wahai Umar. Doa Nabi lom, "Rahimakallah." Memberi rahmat akan engkau oleh Allah. "Innaka ma alimtu lam waffaq." Sesungguhnya engkau, wahai Umar, ya, ma alimtu, selama aku ketahui, la muwaffaqun, sungguh yang diberi taufikkan. Ya. Ngon nyan beutôi. Mana ureueng laén nyan peue-peue lé ka geutanyong lom. Ya. Wallahu a'lam bishawab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.